Management industriel et logistique. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيت في هذا الفيديو نشرح لكم هذا الموديول هذا الموديول ديال المانجمنت industriel et logistique basé sur trois principaux chapitres. Premier chapitre, c'est la planification de production. غادي نشوفوا كاع les méthodes et les différents programmes de production. Après, la deuxième chapitre, c'est la gestion de besoins ou bien la gestion prévisionnelle d'approvisionnement. Et enfin, on va voir la gestion de stock, comment classifier et comment optimiser le stock selon la méthode Wilson. Donc, la planification de production. L'entreprise a élaboré les programmes avant de démarrer la production ديالها. هاد les programmes هادو اللي كيجيو من بعد واحد la décision stratégique. Les gérants de l'entreprise من بعد واحد l'assemblée générale ياخدوا مجموعه ديال les décisions stratégiques باش اللي تكون عندهم واحد la vision à long terme. Par exemple, l'entreprise كتبغي انها augmenter la part de marché ديالها relative de 20%. Mais كنهضروا على la part de marché relative حنا كنقصدوا le chiffre d'affaires. Mais l'entreprise كتبغي augmenter le chiffre d'affaires, donc ça augmenter la productivité, donc la production va augmenter de 20%. كلشي كيكون à long terme, donc supérieur à 3 ans. السؤال اللي هو comment établir هاد le programme de production. L'entreprise élaborer trois des programmes principaux. Premier programme, c'est un plan à long terme. Après, que deux le plan à moyen terme. Et enfin, que les plans à court terme. Donc, قبل ما أن l'entreprise élaborer les programmes, ça tient en considération les deux facteurs suivants. Premier facteur, la capacité, c'est-à-dire la capacité interne de l'entreprise au niveau de capacité technique et la capacité humaine. La capacité technique, il y a les machines, la capacité par jour et par mois et par an. Et la capacité humaine, il y a les ressources, les main-d'œuvre, les qui dans l'atelier. Donc, l'entreprise s'est équilibrée entre les deux, la capacité et la charge. Il y a les commandes prévisionnelles futurées d'IALA. On se calme à l'optimalité, c'est-à-dire la capacité égale la charge. Bon, d'abord, il y a les relations entre les deux, entre la capacité et entre la charge. Mais la capacité supérieure à la charge, et là, quand nous avons la situation liée à surcapacité, c'est-à-dire le stockage. L'entreprise a satisfait le besoin d'elle. Mais quand on a l'inverse, c'est la surcapacité, c'est-à-dire goulet d'étranglement. هذا الجولي d'étranglement كيبين ان l'entreprise en difficulté ما قادرش انها تساتيسفي لو besoin, donc le programme ديالها اي ماشي validé. ملي كتكون عندنا لا كاباسيتي كتساوي لا شارج. هنا كنهضروا على لوبتيماليتي. l'entreprise قدرت انها تيكيليبري entre les deux, entre la capacité et la charge, وقدرت انها optimiser sa production, donc le programme de production est validé et le stock égale 0. ملي كنقولوا le stock égale 0, donc les charges globales de l'entreprise, donc le résultat, donc le chiffre d'affaires à long terme, la part de marché, bien sûr. السؤال دابا هو كيفاش غنélaboriو هاد les programmes وشنو هما les étapes. Donc les étapes de planification, premièrement, عندنا le plan stratégique. هاد le plan stratégique كيتكون à long terme وخصو respecter la capacité interne de l'entreprise. Deuxièmement, on a le plan industriel et commercial. Le plan industriel et commercial, on a transformer en volume le plan stratégique à un plan industriel. C'est à moyen terme, qu'on détermine les ventes prévisionnelles et à moyen terme, ou qu'on organise les ventes prévisionnelles en fonction de capacité. La troisième étape, ou bien le troisième programme, c'est le plan de directeur de production. C'est le plan de directeur de production, c'est le passage de pic à la gestion de besoins. Quand déterminé par le directeur de production,
est déterminé par le directeur de production et en général, c'est le passage entre les besoins bruts, le pic, et le besoin net, c'est-à-dire la production réelle. Quatrièmement, on a la gestion des besoins, établir à court terme, on calcule les charges détaillées en cette étape. Et cinquièmement, on a l'ordonnancement. L'ordonnancement, c'est-à-dire en optimiser les délais de fabrication de chaque produit à chaque tâche. وهادشي شفناه في الريشيرش اوبيراسيونيل وديجا هاد لوردونونسمون ما غنقراوهاش au niveau de management industriel et logistique. La dernière étape, c'est le pilotage de stock ou bien suivi de stock. On contrôler le mouvement de stock au niveau de sortie et d'entrée pour avoir les résultats globaux sur l'optimalité de la production de l'entreprise. D'abord, les deux principaux étapes, le plan industriel et commercial et le PTP. On a les besoins bruts. Les besoins bruts, qui sont présentés sous forme d'un plan industriel et commercial. Les commandes prévisionnelles organisées en fonction de la capacité. Les besoins bruts, les entrées, donc les sorties diagnostiques, les besoins nets, qui sont présentés sous forme le PDP, c'est-à-dire la production réelle par l'entreprise. Cette transformation كتكون عن طريق l'impact de stock initial. ناخذ واحد l'exemple. نفرضوا عندنا le directeur de production قالنا le gérant de l'entreprise قالنا بغيت عندنا هاد الشهر هذا 20 unités. Donc la machine, la capacité ديالها هي 30 unités. عندنا في stock initial 15 unités. Donc la question qui se pose, déterminer les besoins nets. Donc هنايا غادي نحاولوا اننا نترانسفورميو لي بيزوان نيت لي بيزوان بروت اللي هما دي دي بيزوان نيت اللي هما لي سورتي. هاد لي بيزوان نيت اللي هما غيتبازا عليهم لو بلان دو لا جيستيون دو بيزوان واللي غيتبازا عليهم لا جيستيون دو ستوك في اخر المطاف. كيف ديجا قلنا هاد لي زيتاب راهم اوردوني، دونك كل ايطاب كتدينا ليطاب وكل ايطاب غتوصلنا لواحد ليطاب. دابا غادي ندوزو البروميير اكزومبل ديال هاد لو شابيتر هذا، غادي نشوفو ترانسفورماسيون من البوزوان بروت للبوزوان نيت. ابري غنشوفو واحد لابليكاسيون sur les prévisions, comment déterminer les prévisions des ventes. Après غنشوفو comment déterminer la capacité. Et enfin غادي نشوفو le pic et le PTP. هاد la transformation كتكون exemple, soit un lot de lancement de 200 unités. Premièrement, c'est quoi un lot de lancement? Mais quand on dit le lot de lancement, c'est l'entreprise qui fait la fabrication, mais ملي كنقولوا لو دو لونسمون هو ان لونتربريز ما يمكنلاش انها تفابريكي تخرج لنا مثلا لي برودوي الياتوارمون. مثلا ما يمكنلاش جاتها 50 يونيتي تخرج 50، جاتها 60 تخرج 60، جاتها 70 تخرج 70، جاتها 100 تخرج 100. لا، كيكون واحد لو دو لونسمون. مثلا ان لا ماشين اللي كدير لا فابريكاسيون ما يمكنلهاش تخرج لينا دي زونيتي الياتوار، عندها واحد لوردر كتمشي عليه. مثلا 100 يونيتي كتفابريكي غير بال100، ما يمكنلاش تفابريكي لينا ب50 ولا ب60. دونك مثلا في المطبعه ما يمكنلاش مثلا تخرج لي مره 30 ورقه، مره 35، مره 70. مثلا كتمشي بال10 الورقات ولا بال20 ورقه ولا ب50 ورقه ولا ب60 ورقه. دونك هذا هو اللود لونسمون. عندنا لو بلان اندستريال اي كوميرسيال بروت دو 6 موا هو 180 يونيتي. دونك هادو لي فونت بريفيزيونيل en fonction des quantités. 180 unités pour le mois janvier et février, 60 unités au mois mars, 50 unités pour le mois avril et 150 unités pour les derniers mois, c'est-à-dire le mois 5 et le mois 6. عندنا واحد le stock initial de l'entreprise اللي هو 60 unités. Travail à faire, déterminer les besoins nets. دونك تبعوا معايا.
لونتربريز حطات لي بوزوان بغيت ديالها 180 180 60 50 150 150. عندها واحد ستوك انيسيال، عندها واحد لو بوزوان نت، وعندها واحد البي دي بي لو بلان ديريكتور دو برودكسيون. عندنا واحد لونسمون ديال 200 اونيتي بار موا، دونك عندنا واحد كونديسيون اللي خصنا نحترموها. لونتربريز عندها ديجا في ستوك، ندوزو دابا البروميير موا. لونتربريز عندها واحد ستوك انيسيال ديال 50 ديال 60، هي خصها تبيع 180. دونك لو بوزوان نت ديالها هي شحال خصها تبرودوي. بحال مثلا لا برودكسيون بريفيزيونيل اي لا برودكسيون ريال. لونتربريز قالت انا خصني ننتج 180، مي اون رياليتي شحال دارت لا برودكسيون؟ لا برودكسيون صوبتنا غير 180 اي 120. دونك خصني نبيع 180، انا ديجا عندي في ستوك 60، دونك شحال خصني ننتج؟ غير 120. دونك هنايا دارت، دونك هذا هو لو بوزوان نيت ديالها. ولكن انا ديجا عندي واحد لو بلان، واحد لون دو لونسمون ديال 200. دونك ديك 200 غادي نقص منها 120، نقص منها 120 غتبقى لي 80 في ستوك. دونك ديك 80 في ستوك هو اللي كيتسمى لو ستوك انيسيال ديال شهر جوج. ندوزو لشهر جوج، عندنا خصنا عاوتاني ندجو 180، انا ديجا عندي في ستوك 80. دونك شحال بقى لي؟ بحال بقى لي باش يمكن لي نبيع 180 بقات لي 100 اونيتي. دونك كنفابريكي 100 اونيتي. ديجا اللود لونسمون عندي هو هي 200، كنقص منها لو بوزوان نت، كيبقى لي ستوك انيسيال ديال لو موا 3 اللي هو 100. كندوز عاوتاني لو موا 3، عندي 60 اونيتي خصني نبيع. ديجا انايا عندي في ستوك انيسيال 100 اونيتي. دونك هنايا لونتربريز غتمشي لنا لو سيستيم دو برودكسيون اللي هو لا برودكسيون بور ستوك. دونك كتبرودوي داكشي، تتبيع داكشي اللي عندها في ستوك. 100 اونيتي خصها تبيع 60، دونك شحال غيبقى لها في ستوك انيسيال؟ 40. دونك ما غاديرش كاع هاد العام لا برودكسيون، حيت ديجا ستوك ديالها قادر انه يساتيسفي داك لو بوزوان. دونك 40 اونيتي، دونك 40 اونيتي ديجا هي كتنتج باردون في الشهر الرابع عندنا 50 اونيتي خصها تبيع. ديجا عندها هي ستوك 40، دونك شحال خصها تنتج؟ غير 10 ديال لي زونيتي. ولكن راه عندها واحد لود لونسمون، لا ماشين راه خرجت، خصها تخرج لها ضروري 200 اونيتي، ميمكنلاش تخرج لا اقل من 200 اونيتي. دونك ديك 200 اونيتي نقصوا منها 10 ديال لي زونيتي، شحال غيبقى لي في ستوك انيسيال ديال لو موا 5؟ 190 اونيتي. ندوزو لو موا 5 خصني ننتج 150 اونيتي. ديجا انا عندي في ستوك 190، دونك غير من الستوك ديالي قادر انني نبيع 190 اونيتي، نقص منها 150 اونيتي، شحال تبقى لي في ستوك انيسيال ديال لو موا 6؟ 40 اونيتي. كندوز لو موا 6، انا خصني عاوتاني نبيع 150، ديجا عندي في ستوك غير 40، دونك شحال خصني ننتج؟ 110. ديجا لود لونسمون اللي خصني نحترمو هو 200، غنقص منه 110 غيبقى لي 90. دونك هذا هو لو باساج من البوزوان بروت للبوزوان نت. كيف كنشوفوا ان البوزوان نت هي لا برودكسيون ريال اللي خصني نديرها اون فونكسيون دو ستوك. حيت ملي كندخل ستوك راه كيتبدلوا لي موفمون ديال لي زونطري اي لي سورتي. نفرضوا ان الستوك ما كاينش، مثلا ما عندناش ستوك انيسيال، خصني ننتج 180. دونك العام الاول خصني ننتج 180، دونك انا عندي واحد اللود لونسمون اللي هو 200، دونك ستوك انيسيال غيولي لي غير 20 حيت ديجا راه ما عنديش ستوك. دونك ستوك، لامباكت ديال ستوك كيكون واضح على لو سيستيم دو برودكسيون ديال لونتربريز. كيف قلنا ان ستوك كيتعتبر هو القلب ديال لونتربريز، راه ما كاين لا جيرون لا حتى شي حاجه. ستوك هو المضخه، راه هي اللي فين كتدخل السلعه وفين كتخرج، هي ديك المضخه ديال لونتربريز اللي تتخلينا نفهموا لا سيتوياسيون ديالها. بون هكا حنايا دابا قدرنا اننا نفهموا هاد لو بلان اندستريال اي كوميرسيال et les étapes de production, etc. etc. قدرنا نفهموا لو باساج من لا برودكسيون من لا برودكسيون brute la production nette ou bien le besoin brut le besoin net. دابا غادي نشوفوا دوز ابليكاسيون لي مهمين اللي خديتهم ديجا من تي دي وغنخدموهم.
اللي غيخليونا نفهمو مزيان هاد لو بلان اندستريال et commercial et le plan directeur de production.